Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, Ramazan'da dedim ki şöyle güzel bir şerbetli tatlımız olsun değil mi? Havuç dilimli baklava tarifimizi artık bu Ramazan'da paylaşmam lazım dedim ve sizlere özel bir muhteşem tarifi yaptım arkadaşlar. Çıtır çıtır lezzetine doyum olmayan muhteşem bir tariftir. Mutlaka ama mutlaka yapın. 4-5 günde asla bayatlamıyor arkadaşlar. Bunun da garantisini veriyorum ve şerbeti de şekerlenmiyor. Onun da bir püf noktası var. Lütfen takipte kalın. Evet, şimdi bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim hep birlikte. Tarifin tüm malzemesi açıklama kısmında yazıyor. Şimdi yoğurma kabımızın içine yumurtamızı aldık. Sirkemizi ilave ediyoruz. Devamında sıvı yağ, süt, yoğurt, tuz, kabartma tozu ilave ediyoruz arkadaşlar. Hepsini pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Sonrasında da unumuzu ilave ediyoruz ve ele yapışmayan güzel yumuşacık bir baklava hamuru yoğuruyoruz. Öyle güzel bir baklava tarifi vereceğim ki hiç mutfağa girip de tarif yapmamış kişiler dahi bu tarifi kolay bir şekilde yapacak arkadaşlar. Lütfen korkmadan, çekinmeden tarifimizi izleyin. Aman işte zahmetlidir, yapamam, eziyetlidir, şudur budur demeyin. Lütfen izleyin çünkü çok basit ve çok harika bir tarif duruyor şu an karşınızda. Herkesin yapabileceği bir baklava tarifi veriyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Küçük bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Bu malzemeden bir büyük tepsi baklava tarifi yapabilirsiniz veya iki orta boy havuç dilimi baklavası yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hamurumuzun şöyle üzerini kapatalım. Dinlenmeye bırakalım ve iç malzemesi için cevizleri robottan geçirelim. İç malzeme olarak isteyen ceviz, isteyen fındık içi, isteyense Antep fıstığı kullanabilir. Cevizleri de robottan geçirdik. Şöyle göstermek istiyorum. Çok fazla un ufak yapmadım arkadaşlar. Evet, hamurumuz da dinlendi. Hemen tezgah hamurumuzu alalım. Şöyle elimizde iyice yuvarlayıp uzatalım. Ve şöyle küçük küçük dilimler halinde keselim arkadaşlar. Normalde bu malzemeden 60 tane beze çıkması gerekiyor. Ama bazen diyorum ya böyle hani cevizden biraz küçük, fındıktan biraz büyük ebatında yani büyüklüğünde bezeler kesin arkadaşlar, yuvarlayın ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizin. Yine kurumaması için üzerine böyle bir naylonla kapatın. Bir poşetle veya naylonla veya bir streç folyo ile kapatın. Sonra yine temiz bir bezle örtün ki hamurlar kurumasın. Çünkü kuruyan bezeler maalesef açarken yırtılıyor. Yırtılmaması için de lütfen kurumamasına özen gösterin. Şöyle bakın, bu büyüklükte bezeler yapıyorum. İyice elimle yuvarlıyorum ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize diziyorum. Evet, hamurun yarısıyla tam 30 tane bezeyi çıkarttık. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizdik. Şimdi bunun üzerine kapatacağım ve diğer hamurun yarısıyla da yine 30 tane beze çıkarmak için onları da şöyle tezgahta yuvarlayacağım. Ve yine aynı şekilde tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bu malzemeyle 2 borcam havuç dilimi çıkıyor. Ama ben malzemelerde belirtirim. İsteyenler malzemeyi biraz daha azaltabilir. İsteyenler benim gibi 2 tepsi yapın, pişirin. Zaten pişirdikten sonra o baklava inanın bana haftalarca dursa hiçbir şey olmuyor. Mesela Ramazan'daki tatlıyı pişirip de şerbetini dökmeden o tatlıyı Kurban Bayramı'na kadar saklayanlar var, biliyorsunuz değil mi? O yüzden bu konuda hiç çekinceniz veya şüpheniz olmasın arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor baklavaya. Tüm bezelerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizdik. 60 taneden fazla oldu arkadaşlar. Eksik olmasın, fazla olsun diyoruz. Şöyle hemen bezelerimizi 5'er adet olacak şekilde nişastamızın içine bırakıyoruz. Sonra tek tek alıyoruz şöyle merdane ile. Biraz açıyoruz arkadaşlar. Fazla açmanıza gerek yok. Bu kadar açmanız kafi. Üzerini bolca nişastalıyoruz ve diğer bezeye geçiyoruz.
Yani 5 tane beze üst üste gelecek. Her birinin arası da bolca nişastalanması gerekiyor. Şöyle yine kısa bir not geçeyim. Bu tarif benim senelerdir yaptığım baklava tarifim arkadaşlar. Ben bu tarifle bütün baklava çeşitlerini yapıyorum. Baklava tarifim bir tanedir. Çeşit belki de 10-15 tanedir. Yani bunu buradan söylemeden geçemeyeceğim. O yüzden garantili tariflere güvenin. Bir tane tarif olsun, sağlam olsun diyenlerdenseniz bu tarifi mutlaka not edin ve yapın arkadaşlar. Evet, 5 tane bezemizi de şöyle aralarına bolca nişasta serpiştirerek merdane yardımıyla açtık arkadaşlar. Hepsini şöyle üst üste koydum ve 5 adet görüyorsunuz. Şöyle önüme alıyorum, tekrar bolca nişasta döküyorum ve merdane ile dikkatli bir şekilde açmaya çalışıyorum. Şöyle kenarları içe doğru katlanmamasına özen gösteriyorum. Bayağı merdane ile büyütebildiğiniz kadar büyütün arkadaşlar. Zaten ben genelde baklavayı merdane ile açmayı tercih ederim. Oklava yerine bu tarifte merdane kullanmak benim daha çok işime geliyor. Ama tabii ki de oklava kullanmak isteyenler için de göstereceğim ki sonra herhangi bir şey olmasın. Şöyle biraz büyüttükten sonra da oklavayla genişletebiliriz. Ama ben oklava kullanmasını bilmiyorum, yapamam edemem derseniz merdane ile açmaya devam edin arkadaşlar. Borcamın ebatından biraz büyük açalım çünkü o biraz içine çekme yapacak pişerken. O yüzden hani böyle içini biraz büzüştürerek yerleştireceğiz. O piştikten sonra zaten tam kıvamında oluyor. Bakın 5 tane bezeyi tek tek açmaya gerek yok. Hepsini birlikte açtım ve yufkaları incecik arkadaşlar. Arada bir yırtılırsa hiç sorun etmeyin. İnanın piştikten sonra hiç belli dahi olmuyor. Şöyle nişastasını iyice silkeleyelim. Daha sonra da borcamımıza yerleştirelim. Biraz içeriye doğru çekelim, büzüştürelim ki piştikten sonra zaten yayılacak. Yani tam kıvamında olacak. İlk katını koyduk borcamın ve içine şöyle cevizlerimizi döküyoruz arkadaşlar. Her katına, her 5 katında bir ceviz dökeceğim için çok fazla cevizi bulamak istemiyorum. Bazı arkadaşlar tam ortasına döküyor cevizi. Ben her 5 yufkada bir içine ceviz koyuyorum arkadaşlar. Daha da lezzetli oluyor. Evet, şimdi geldik yine diğer bezelere. Bu bezeleri bitirene kadar aynı işlemle devam ediyoruz. Beşer tane veya 6'şar tane bezeyi üst üste aralarına bolca nişasta serpiştirerek açıyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi borcama yerleştiriyoruz. Arasına yine ceviz döşüyoruz. Böyle böyle 30 tane bezeyi bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, son katında cevizini koyduk. Şimdi son 5 yufkayı da açtık arkadaşlar ve şöyle borcamımızın ebatında keseceğim. Kenarlarını zaten alt tarafa koyacağım. Üzeri daha böyle düzgün olsun diye. Ve bunu buruşturmayacağız. Şöyle hemen kenarlarını alalım ve baklava yufkamızı şöyle biraz silkeliyorum. O üzerindeki nişasta çok fazla kalmasın hamurda diye. İyice silkeleyip bezelerini açmaya çalışıyorum. Şöyle kenarlarını hemen şöyle ortaya atalım, ziyan etmeyelim hiçbir şekilde hamurumuzu. Ve şöyle son bezemizi de 5 katlı bezemizi diyeyim ben daha doğrusu şöyle üzerine yerleştirelim bir güzel. Son katını da yerleştirdikten sonra şöyle bıçağımızı elimize alalım ve şöyle üçgen dilimler halinde kesiyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz dar pizza dilimi şeklinde kesiyoruz. Zaten havuç dilimi görünümü oradan geliyor. Havuç dilimi baklavası ismi oradan geliyor öyle söyleyeyim. Ondan sonra da ne yapacağız? Üzerini güzelce bir yağlayacağız. Gördüğünüz gibi havuç dilimi şeklini verdik. Şimdi şöyle tenceremizin içine tereyağı ve sıvı yağımızı alıyoruz. Eriyene kadar şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Üzerindeki tortusunu mutlaka kaşıkla alalım. Yoksa o tortu var ya baklavanın üzerinde yanıyor ve böyle siyah siyah yanıklar halinde çok çirkin gözüküyor. Lütfen şu köpüğünü yani tortu dediğim şu köpük. Bunu mutlaka temizlemeniz lazım. Aksi takdirde baklavanızın üzeri çok kötü gözükür. Bakın bu şekilde pürüzsüz olacak. Sadece bakın saf tereyağı ve sıvı yağ üzerinde gözüküyor. Şöyle kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde tatlımızın üzerine dökelim. Tatlımızı güzelce yağladık. Şöyle borcamı sağ sol kaldıralım ki yağ her tarafına ulaşsın. Fırınımızı 165-170 dereceye alalım arkadaşlar ya da ortası yani böyle. Sakın kızgın ayarda baklava pişirmeyin. İnanın dışı pişer, içi çiğ kalır. Çok kısık ayarda 170 derecede gayet güzel böyle yavaştan yavaştan içi dışı kıyır kıyır olana kadar o kadar güzel pişiyor ki. Şöyle gördünüz zaten. Piştikten sonra çıkarın arkadaşlar. Sonrasında şerbetini hazırlayın. Şerbeti içinde tenceremizin içine şekerimizi ilave ediyoruz. Su ve yarım limonu ilave edelim arkadaşlar. İyice karıştırarak ocağın altını yakıyoruz. Şerbetin erimesini sağlıyoruz. Şerbetin kıvamı koyu bir kıvam olması lazım. Ee, Yani böyle iyice şerbet kaynadıkça o kendini çeksin. Sonrasında da size bir püf noktası şerbetiniz şekerlenmemesi için ne yapabiliriz diye soracak olanlara arkadaşlar hemen o püf noktasını veriyorum. Şerbet şekerlenmesin diye 15 dakika kaynattığımız şerbetin içine yani hazırlanmış şerbetin içine bir çay bardağı soğuk su ilave ediyoruz ki o şerbet şekerlenmesin. Şimdi bakın şerbetimiz iyice kaynadı, kendini çekti. Şöyle bayağı böyle bir kaynayıp kendini çekecek arkadaşlar. Kıvamı böyle koyu bir kıvam. Ondan sonra da ocağı kapatmadan tam böyle kapatmaya yakın bir çay bardağı soğuk su ilave ediyoruz ki şerbet tatlımızın içinde şekerlenmesin arkadaşlar. Şöyle de karıştıralım, ocağımızı da kapatalım ve şerbetimiz hazır. Tatlımızın üzerine şimdi şerbetimizi güzelce dökebiliriz.
En çok sorulan soruyu cevaplamak istiyorum. İşte şerbet mi sıcak olmalı, tatlı mı sıcak olmalı? Bunlar fark etmiyor arkadaşlar. Biri sıcak, biri soğuk olacak. Bu ister şerbet olsun, ister tatlı olsun fark etmiyor. Yani ikisi sıcak olmasın. Yoksa böyle hamurumsu bir tad oluşuyor tatlıda. O yüzden ben tatlı, soğuk, şerbeti genelde hep sıcak kullanırım. Şerbetimizi döktük. Bu tatlıyı bayrama hazırlamak isteyenler lütfen bayrama bir gün kala yani akşamından şerbetini döksün. Sabaha kadar o şerbet zaten kendini çekiyor arkadaşlar. Ben şerbetini döktüm. Hemen şöyle süslemeye geçiyorum. Ondan sonra da üzerini kapatacağım ve tatlımız kendini çekene kadar dinlenecek. Ramazan'da en çok tercih edilen şerbetli tatlılardan bir tanesi olan havuç dilimi tatlısı veya baklavası diyeyim. Artık o tarifte benim YouTube kanalımda yerini aldı arkadaşlar seneler sonra. İnanın çok yaptığım bir tarif ama videosunu ancak şimdi çekip paylaşabildim. Vallahi bu aralar hiç vakit bulamıyorum. Siz de beni izliyorsunuz Instagram'dan ve Facebook'tan. Hani köyle uğraşmaktan vallahi bak böyle iftara artık 1-1,5 saat kala yetişip hızlı hızlı yemeklerimi yapmaya başlıyorum. O yüzden ne diyoruz? Bu muhteşem tarifi yapınca lütfen yorum yazın arkadaşlar. Yapmadan da yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok sevinirim. Umarım tarifimizi sizler de yapınca çok ama çok beğenirsiniz. Birazdan sunuma geçeceğim. Size göstereceğim içini şöyle. Hemen şöyle bir dilim alalım diyeyim yani bir dilim gösterelim. Tabi burada tam şerbetini çekmeden ben size gösteriyorum. Hani ertesi günü beklemeden arkadaşlar inanın o kadar lezzetli o kadar harika bir tarif ki mutlaka ama mutlaka bu tarifimizi yapın derim. Şimdiden bu tarifimizi yapan herkese afiyetler olsun diyorum ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.